Hey, what's going on, everybody? It's Spencer, Captain Knuckles here with the Beast Cactus on HiveMC.eu playing this survival games. And, oh, can I have my $150 PayPal? Thank you. On your mark, get set, go. Over my dead body. Oh. Is there no peace time? I don't know, is there? Okay, enter chest. Nope. Ooh. Run. No. No, I don't want to die. No, I died. I died already. Are you kidding me? I already died, beast. I got a great old spawn right off start, and then I got wrecked. I died. I TP'd the wrong person. Damn. I died. Well, guys, this has been the Hunger Games. All right, Spicy Bear, let's try this over again. This is how you play the Hunger Games profession. Ha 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 ha